Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti muna apasa teserye tayo itaalawas ang napauluan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Apay aday ito lang ti sweldong lakay. Sapay gumatang kiti agas ti anak ta. Ano sama? Taday tamat nga ron tinabati. Ado man ti paggastuan ni opisina. Dakkel mo't ngamin unay tinaksay lakay. Sapay awan bagas kun iso amin ng iji kusina. Anya nga rod. Alangan mat, asaan nga agmerienda iya opisina. Kat mabisinak mat. Adala ko maagawir, tapno agtrabaho akmat. Narigat mo't ngamin ti agawir kan agtagibalay. Saan mat nga rod mabalin na siya ti agawir? Si kamot nga rod agpadpadidi. Imbag ta nakita ka dito'y dalan. Nang ikaw ti saritaan yu iti asawam iti kalman. Ne, anya man ang tinangag yung nanang. Ay kakaasimot ti asawam amang benbenat iti sweldom. Apay akurang ti ititid mo iti asawam. Sus, alangan mat nga itid ko amin. Kasanuak pa'y ngayon nanang. Addan pamilyam. Isuda ko mati ipang pangrunam. Agyaman dakit di, taik ikakpay ida iti sweldok nanang. Ay, pagyamanan da ka diti kurang nga ititid mo. Ay, di kalamaasyan iti asawam. Nakaan-anos. Ne, katuray siyak mat. Naano sakmat nanang? Saan kumat ida saksaktan? Ay, pudno. Saan mo idaasaksaktan iti pisikal? Ang saan nga ta masaksaktan ti asawam iti kaunggan na? Sinong batang ka din ni Dave? Nagtaarlakit din dayjay a lalaki. Saan ko pa'y asinong batan gayam? Ngam, adamot panagayat mo kankwana. Saan ka di? Saan ko nga ilibak? Nabayag basitan nga agar-aram kanyak. Ngam, jakman amo. Takasla sa anak pa'y anak kasagana amang sungbat kankwana. No siyak siguro ti inaram na. Ay, sinong bata ko na? Loka. Imbang tadi mo nga rod inaram. No saan ka kumaagayam? Siya kun ti mangaram. Mabalin ayamot asikapay ababa iti agaram. Kat, anya ko matidakas na? Uy, sumungad manen ni Dave. Umay dito'y kantin. At naman ti manager ta di ti kantin. Ti para bayad. Hi, girls. Makikatugawak man? Of course. Kayat mi tap na dagbayad iti snack. Basta agtugawak iti asidag ni Elaine, ha? Okay lang asyak ti agbayad iti snack. Mabiit lang nga ro ta umalisak dita. Tasika ti agtugaw iti asidag ni Elaine. Kakaiso na nga dagbayad. Oops. Agyaman ak. Makatugaw ko manin ni napintas nga Elaine. Elaine, sung batam nga minin Siyak to ti maid of honor. Ay nadidak man pagtinulungan ta ang mga numamati akada kayo. Rumbeng amamati ka. Taday tatipudno. Nanang, ado ka di ti bagasyo. Umutang akman. Saan ka di anabit pa'y nagswildo ni Dave? Di ka kadigim matang iti bagasyaw. Basit laang mo tintad na asweldo na, nanang. Gimata nga kami iti agas na giti ubing. Adama nga min nakadamagak. Akanayon nga adda kadwa ti asawam iti opisina da. Saan nga ta adayjay matidadoma paggasgastusan na? Anya? Kakaasyak amang yan anay iti sweldo na? Idinto tada babae apaggasgastusan na? Ay agridam ka masag paminsan. Amo kaluklukun na ka ti asawam. Maaramid nga ta ni Dave day takada kami, nanang. Duwalaan ti anak yaw. Ngam kurang ti swildo na. Embag ka dyan mapanagtalon no kasta. Mangup opisina. Ngam kanayon mat nga umutang ka iti bagas.
Imbag ta nagsabat ta dito'y dalan abalayan. Ay, wen nga ron abalayan. Ay, itaman pay. Inturong siguro ti panawen ken gundaway nga agsarak ta. Tapno may bagak ken ka ti kamali ti anak mau abalayan. Ha, anya ka di ti kamali ti anak ko, abalayan. Di nasama itad amin aswildo na. Takanayon met nga umutang iti bagas di anak ko nga asawa na. Kakaasim ti anak ko, abalayan. Sige. Taibagak tumanen kan kwa na dayta, abalayan. Imbag mo lang aruden nga agtalon ngam ti mga opisina. Taagbisin mo ti pamilya na. Imbag taimay kapi masyar dito'y balay. Ada ngamin pa kasapulak una iti kwarta nanang. Umayak ko maumutang kada kayo. Ay, nagsabat kami kan ni abalayan, Berta. Imbaga na nga agtalon ka kanula ngam ti mga opisina. Gaputa saan kanumat nga umanay nga aramaten nyo ti sweldom iti pamilyam. Awan lat di na malawlawat da bakit. Nagrigat agtalon, agmalmalem ka anak akubo iti kainaran. Angam kasanon ti pamilyam. Ay, agbisin dalakit eh. Nanang, mangandalakid di iti mamitlo iti agmalem. Husto daytan. Angam saan met nga rod. Ay, no awan ti mautang ti asawam. Ay, kasanon. Saanen amamitlo amangan ti pamilyam. Ay, kunak no adda mautang ko kada kayo. Saan met ta sermon met tinaganap ko. Inak man langin. Ay, Dave, pangip-ipanam ngamin iti kwartam aya. Katanya pa ngay. Iti buksit ko ah. Ay, nakababain tin kalablabidan dita. Abay mayat ti manalaon. Tasaan nga agbisin ti pamilya na ngam ti mga opisina. Agsipod taday tatipod naw. Mangup-opisina dyan na laing amanugang mau. Ngam kanayon amapan umutang ni Jade nga anak ta iti bagas. Ay sus, sana masapol nga inkapay ilawat dayta. Tapno makadanon iti nalaing amanugang mo baring agnakam. Amaw, no sa dino ti pagut-utangan ni Jade. Saan ka de nga iti manalaon, alaman? Ay sus, nasaysaya at no ni Dave ay mismo ti pangibagaam. Saan kat ano sa dino la dita? Ni Dave man wano saan, isumo lang nga isaw. Ay sus, sabah niya talaga ti kapanunutam. Ni Dave ting kabagbagaan, saan kat asyak talimpyo ti utak kaw. Sana limpyo day nga utag, no di kat nablaw. Di na amo ti dumngag iti pamagbaga. Na, ada ayamat mablaw nga utak. Apay, ada tulang na tamablo ako na. Imbag ta nakaumay kayo, nanang. Mabalin ka di akaduan nyo basit dagiti ubing? Tain nakaglaba? Unay kat arigat mo, anak ko. Manalon lako man tinakiasawaam. Ni nanang mo, dayjay man ang tiibagana. Saan kit den? Norumwar ti asawam, nakadisdisente. Ngam no kautam ti bulsa na awam makargana. Alakit din nang. Kitaan nyo basit dagiti ubing ta nakaturog da. Mapanak aglaba. Imayak, taumay ko kitaan dagiti ubeng. Ngam saan nga aglaba ti papanam. Apay nanang, papanak ko ma. Aramatem ti kawus ko, ajak pa'y inararamat. Tapno di na ka mabigbeg tinalaing nga asawam. Di kay maawatan, nanang. Apay ko ma, sa anak nga agpabigbig. Aramatem mamati utak mo, tapno di ka mayaw-awan iti tengat aldaw. Anya ka diti kayat yung asawan, nanang. Ingka kitaan, nupod no tinadamag kaw. Adda ka no kanayon nga ilibre ti asawam iti kanten iti asidag ti opisina da. Ingkan ko na! Didak siguro at mabigbig, na nakawig ka na kasangklasa. Kitaot man napod no timbagan ni nanang kanyak. Hello, miss. Mabalin ti agtugaw iti asidag mo? Sige laang, bakante mat. Agyaman na. Empleyado ka kadi iti asidag apasdet? Ha? Saan? Adalaur urayak? Nukas ta. Nagpada ta. Adamot urayak ditoy. Ditoy da ka no nga umay agisnak.
Kasta ka di? Isudamat daytan. Ay, panawan ka pa'y Ah. Inaksabatan ida. Ni Dave? Kat adadwa a babae akadwa na. Nagtugaw na. Saan ka agpadlaw? Sana ba tamangag ko dito iti saritaan da. Bakag, ada ka man dito'y balay na Jade. Apay, sa dino ayate ayan na. Ada ka nubiit papanan na. Binantayak dagiti ubeng. Mabayag ka de itinapanan na. Jaklam mo Ngam nabiit pa'y matapimanaw. Umunaak nga ruda niya balay. Maagluto kan taon. Ang mga numabayagan ni Jade. Kahit anya pa'y ngay. Ang mga nuiyuray ko tinutwag, nga, saos, may sarong kamanan, ket makimarites kamanan iti dalan. Sino kumangay ti kamaritis ko di tadalan? Ay, kadya ka mo, Uray, saan mo mat nga ammo, ket kamarmarites ma? Nalabas ka man? Saan nga mo atawa lawatan? Si gamit gayam day tamanong George. Yam amok kan katigayam ko. Ni Elaine, kan tinabiit pa boyfriend na, ni Dave. Hello? Napintas ti girlfriend mo, Brad. Nusyak ti mo na nakakita kan kwa na. Amangan nusyak ti boyfriend na ita. Malas mo, Brad. Shakti mo na nakakita ken ko, ana. Iso a Shakti boyfriend na. Ne. Nagdardaras mo tapim manaw jay babae ang nakatugaw iti asidag itay. Akas agpalpaliw. Asino a babae, Manong? Diyak matin dinamag tinagan na. Agmay-may saytay. Inasit ga, kat dinamag ko no empleyado ditoy. Ngam saan mat ko na? Ang mga nun na isarong laeng dito'y kantin, Kumusta tinapanam? Apay akas la nagsangsangit ka. Diyak pa'y amo ti sawak nanang. Di na ko mapay pagdamagan. Maawa ta kunti amen. Pudnaw tinadamag kaw, iso sa ertiriknam. Anya nga ta tinagkurangak nanang. Isagsaganak mo tamin nakasapulan ti asawak. Sagbaya mapanagtrabaho. Saan asika ti ayan ti parikot, anak? Ti asawam ti ayan ti parikot. Saan amap-map nag? Bay amon apumanaw, tadi na matlaang may tad amin akasapulan yaw. Ay ayatak ti asawak nanang. Diyak kaya ta madadaan ti pamilya mi. Nga uray luklukwen na ka. Ikagumaakasan na madadaan ti pamilyak nanang. Kasano kuma? Kanadan pangisuksukatan ti asawam ken ka. Ading ko, napintas ni Elaine nagayim mo. Apaya di mo imbagbaga, nga dagayam napintas agayim mo. Di ka mat nagdamdamag. Nabidda pa'y anaadaan iti relasyon kunam samat. Juan, amok ko maakurso na dam ta impasyar ko dito'y balay. Nakayawan ak iti gayim mo. Damok la nakita, ngam addan na isang sangayan arik na kenkwana. Awisig man nga ro dito'y balay? Anya nga tatirasunta, tapno maawis mo dito'y balay. Amokon Manong. Ibagata nga ilagip ta ti birthday day dinanang. At damot gayam utak mo, ading ko. Aday ti banyo ti asawak. Kita man ti contact number ti agnagan iti Elaine iti cellphone na. Jade! Nabatik ti tuwalyak. Iawat mo man. Mabitlaang! Umayan! Darasam tamala daw akon. Aday ka. Nakita ko na. Nayakar ko iti cellphone ko ti numero de dyan babae. Inakontakt no saan na makadlaw. Ayan mo ngay. Nagbayag ka mat. Umayan! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ti seryetay itaalawas ang napauluan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo. Di masakbayan.
Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Di napalabas, masuron ni Bagat Berta, numakit-kita na amapan umut-utang ti anak na, iti bagas. Iti may sangal daw, imbaon na ni Jade amang takwat, nupud no tinadamag na, nga da babae ni Dave. Napangarod ni Jade iti kantin, nga ayuyang da Dave, kat natakwatan na, apud no ti amin. Ngam saan ang nagpadlaw da ito'y. Inala ni Jade ti cellphone number ni Elaine. Babaan iti cellphone ni Dave. Papagayam, denggan ti tuloy ti sarya tayo itaalawas anapuluan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Aday na, nakopya kon ti numero ti cellphone ti babae. Inakon ito ti Italiana, tapno sana makadlaw. Ayan mo ngay, nagbayag ka butang. Umayan! Oh, aday ta ti Tolyam. Inakmutan isagana ti namisaan, tapno saan ka amala daw ako nam. Sige, sumaruno ako. Sinalbag day dya manugang mo. Mabalin la ko maapagtalawak at pagtalawak laangan. Nay, ayaman din ayat ipagpupudutam. Nadamag ko nga da babae apag mamauyungan na. Ahay, abangan mo't no pamadakis laang day ta. Anya pa madakas. Imbaon ko ni Jed ang mapanmang takwat. Isu tinapanan na idikalman. Kahit adda ka day natakwatan na. Nakita ti dua mata na nga da babae nga iliblibri na iti merienda. Ah, Imbaga ti may sa kadakwada akaayan ayat na kano tinasao a babae. ay ti awanan baed. Masapo la magupad day ta relasyon. Kasi may ti anak na. Uray no magupad, kasanaw no aramidin namanan. Anya ti addang nga aramidam ita. Baybay am kadilatan aluklukon na kati asawam. Masapol nga agtanang nanang. Diyak kaya't amadadaol ti estado mi nga agasawa. No siyak ti sika, ipungot ko ti babae. Nanang, madi ti iskandalosa. Saan ang maurnos ti anyaman aparikot, babaan iti pudot ti ulo. Ay, jak man amukan ka. Agdadata lang arudan asika ti biktima, di ka pa'y laag gunay. Adda na panunot ko nga addang nanang. Ngam nasaya at dayjay awagas. Saan nga babaan iti pudot ti ulo. Ay, jak man amukan ka. Ngam no di ka pa'y laag gunay. Agbalaw kanton, awanton ti asawam iti denayaw nga giina. Bay andak kumapay nanang. Pangaasiyo, ta saan kayo nga agaramid iti dinudursok awagas. Ay, makapasuron ka mat. Inakman laangan. Mabaling ka di akalpasan ti opisina. Kat inta matagpasyar, sweetheart. Okay, ngam mabiit talaan nga. Taimbaga ni mami nga adda ka no sa nga ili mi. Masapol nga adda ak ijay balay inton sumangpot ti sa nga ili. Kasta ka di? Sapay, adda ko mapapananta. Inton maminsan laangan. Naudi kamat ngamin anang ibaga. Nabayag asaan mi anakit kita ti kabagyan mi asumangpot. Sige. Hinton Domingo, tawan opisina. Intag pasyar. Wan, sweetheart. Kadwata ka din ni Mercy? Saanen, tadda ka no papanan na. Ag-out of town date ta adwa. Agasam, ta out of town date. Una, damo a date ta. Masapol anaragsak. Ken nakalalagip ti damo a date ta. Daytoy lakadititad mo kanya kasweldom lakay. Ano, Sam? Adangamin papanan minton Domingo. Napatagunay. Ni, saan mo't nga aldaw ti opisina ti Domingo Intayo ket di makimisa kadagiti ubing. Adda pang ibaunan ti kumpanya kada kami. Adda seminar mi.
Seminar iti aldaw ti Domingo? Ah, wan gayam. Apay anala daw ka man na si Mangpet. Aday naramid ko pa iya opisina. Sakbayan nagawid ak. Madlaw ko nga minakanayon kamutan amala daw nga agawid, lakay. Adda ka na yun nga overtime. Ah, kasta ka di? Di nga matumat nga rod ti sweldom. No kanayon ti panag-overtime mo. Day, nakaumay kayo matbasang. Kibkibinam tabay sa nga anak mo. Idinto ta saklot mo ti maysa. Kaya't kayo nga min ang makasarita, tatang. Numabalin, pagaw-awirak pa'y kumaninanang, tainak mam padasan ti agbiro kiti trabaho. Kurang amin ti sweldo nila kay ko. Kahit, anya ko maatrabaho ti sir kamanak ka. Saan ka di asigod a beautician naktatang? Nalaka ti sumrak ita kas beautician. Kan adumot dagiti gagayam kong ada parlor na. Masiguradok akayat ni nanang mo. Basta ibagam nga ikam iti kwartana. Ayun tatang. Masapol nga ikakang, takaasimot no agawir. Wun, basta day tati ibagam kin ni nanang mo. Alis to day chay. Agawira, gamday tabagimpay ti papintasam. Ayusan mo't tabuok mo, nagpapintas ka mait. Ninanangan. Apay, nalaadak ka di una yan. Ay, saan mait? Gamgapo ta impamaisam ti mangas asikaso iti asawa ken anak mo. Binaybayam tabagay. Isukat na ka pa yun ti asawam. Sige, tagpapintasak mat nga rod nanang. Ala, inak nga rodon iti parlor a pagtrabahwak. Amuyo, nangato ti sweldok ijay. Ta high class da iti a parlor. Inrugim ka din ti addang nga aramidam para iti karelasyon ti asawam. Naala kong ti cellphone number na iti cellphone ni Dave, nanang. Anya ko mati aramidam. Ka-textmate mo? Basta, di kay agdanag. Nga masapon nga agtanang aklaang nanang. Sika ka din day tanak kaw. Pagbagay mo ti pukis mo, kan panakaayos mo ita. Mayat ka di matlaang nanang? Mayat anak. Masiguradok nga agmulagat ti asawam no makita na kainton sumangpait. Unay ka tagmulagat. Kagpay sumay. Sige, tagawid akmutan. Ada ka mutan nakadwa na giti ubeng. Sige nanang, kat agyaman na kiti panangaw-awir yu kadagiti ubing. Madamdaman tulaang addan ti asawam. Di na mo nagbaliw ti ayos mo ita. Pimintas ka nga men ang nagkapo iti parlor. Agpaisong nanang? Hello, sweetheart. Imawagak tay palagip ko ti out of town date tayo ton Domingo. One sweetheart, ngam saan taunay amasapa. Tadapay nasken nga aramidan mi kadamami. Okay. Sakbay ti alas 12. Agkita ta ijay kantin, ha? One sweetheart, agin nuray ta ijay. Itulod mi pa'y ngamin ti nga ilimi, sakbay nga umayak ijay. Okay, sweetheart. Masigurado ka naragsak ta ijay papananta. Sapay ko ma, sweetheart. Damo a date ko naman. O, sige nga, Rod. Bye, sweetheart. Saan nga mo ni Dave? Nga dak iti batog ti tawa, idada inawagan na. Kat nangag ko ti saritaan da. Ag-out of town date da ka no. Saan ang mabalinda ito eh? Masapol nga awagak kay Jay na Ellen. Hello? Asino da ka di? Miss, sapay ko matasanak ang makaistorbo. Napatag namin ti ibagakkan ka. Anya ka di ti ibagam? Kan asino ka? Sakbay nga ibagak tinagan ko, kano asino ak. Kidawak asapay ko ma. Tano kasano ti kinapintas mo. Kasta kumamot ti kinasaya at ti puso. Ha? Anya ka di ti kayat mo nga ibuksilan? Adda ngamin dagiti banag apakaragsakan tayo. Nga makapasakit gayam iti sabali. Di ka maawatan. Mabalin ka di nga agsarak ta? Tapno kinaawatan ta? Sige, itamat lang. Ibagam no sa dino ti pagsarakan ta.
Awan opisina iti Domingo. Ibagam ka ni Eileen na gayem mo. Ta iti day tangal daw, ti pan nakaangay ti palagip ti birthday day dinanang. O sige, taday tati ibagak kenkwa na. Masapul ang makumbinsir mo nga umay ti gayem mo. Iso ti kang runaan na bisita ta. Kasano no umaymat ni Dave? Umay nga ta, nga uray saan ang naimbitaran. Anya ka di panggap mo ka ni Elaine. At daanan day jay iti kaanyan ayat. Lading itak nga ibaga dito yading ko. Ngamawan pa nagtalag ko ka ni Dave. Pag ko naamot, manong. Jack manam mo. Ngam kasta ti mariknak. Kaslasan ang mapagtalkan ti panagkita kan kuana. Rumor ka kade, anak. Wan nanang, makisinara kak iti pagmamauyungan ni Dave. Saan ka nga tamay sagmak? Nasingpot mo ti panagkitak iti dayja a babae. Saan nga taasing patkitab? Saan mat siguro nanang? Kasarita, taibagak ti pudno nga adda asawa ni Dave. Rumbang laang. Amangan no makapanda iti ibagbagada a papananda. Inton kwan di na kan sublian. Saan ang mabalin nanang? Uray ko man o awan anak mi. Siyak pa'y laang ti asawa ni Dave, nanang. Nakasagana amin nga usaran tayo intong Domingo. Itapay laeng. Awaga mong tigayem mo. Tapno saan ang maikompromiso iti sabali. Wan, manong. Amangan kit di no malagip dati ag-date ka ni Dave. Narigatan. Awagam nga rudin Amangan numaodi ka amang awag kan kuana. Saan da arumbang nga ag-date? Kasano no nalpas dan ang nagtulag? Awagam kit di nading ko. Awan ti adu sa lutsud. Alaman langan. Ngam na da date da. Mahalas mo asim mabang. Hello, Gayam. Nakaawag ka man. Ada ngamin okasyon diti balayin ton Domingo. Sigati kang runaan a bisita. Apay nga italaan nga ibagam. At the date mi kin ni Dave inton Domingo. Ag out of town date kami. Anya? Kasano nga rodin ti okasyon diti balay? Saan ka di nga iti sabali laangan nga aldaw, Gayam? Ha? Mabalin ayamat? Ay, nagsayangan? Sige, taadda pa'y kasarita ka tao. Bye, Gayam. Apay tibag nga imbatim dito'y balay. At damot karga na akawas. Apay a pinakibiyangan nyo, nanang. Aramatag day ta iti seminar minton Domingo. Mas daawak. Taapay adito'y pay balay tinangibatsyam. Saan kayon nga agdamag, nanang? Umay kuntulatan alaan inton Domingo. Ay, seminar ka di atalaga ti papanam? Winaw? Ay, kaslang amin inlimod mo kan ni bakit mo. Nanang, amo ni Jed nga da seminar ko inton Domingo. Saan kayon nga gatap? Ay, saan ako mga agatap? No saan adito'y balay tinangikam kadagiti badbadom. Agyaman na, tada ka dito'y nagtulagan ta a restaurant. Ading Elaine. Kasano nga am na? Kan, asino ka? Nang nangag kung tinagan mo, kan nakita kan iti kantin, iti asidag ti opisina yo. Empleyado ka kadi iti asidag mi, tako nam anakit kita na. Apay adi ka nakit kita. Saan ka empleyado? Ta saan ka ang trabaho? Adda do nga anak mi ti asawa, katsak ti mga asikaso kadakwada. Kasta Gayam. Apay nga rod nga inawagan na. Anya ti importante nga ibagam. Rumbang amamuam daytoy, tapno saan ka mailawan? Mailawan? Apay ko mailawan. Mailawan, iti saan nga umno alalaki. May salaang ti kaayan ayat ko. Sa anak to mailawan, iti kaano man. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Patlay. Musika,
Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito ing estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kayat da George kan Mercy nga awisan ni Elaine, ijay balayda, at da ngamin panagayat ni George kan ni Elaine. Kabayatan na, inawagan ni Jade ni Elaine. Nagtulag da, nga agsarat da iti may sa restaurant. Papagayam, denggan tituloy te seryeta o itaalawas ana pauluan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mailawan? Apay ko maamailawanan. Mailawan ka iti saan nga umno a lalaki. May salaang ti kaayan-ayat ko. Sa anak to ang mailawan iti kaanuman. Day tangarod ti pagsaritaan ta ita. Nalpas kan ana ilawan, ading ko. Anya ti kayat mo asawan. Asawak ni Dave. Kat adda dua nga anak mi. Anya? Pudno ka di ti bagbagam? Ti amok at baropay ni Dave. Tapno mamati ka. Ipakitakan ka ti marriage contract mi. Irwar ko manipod iti bag ko. Tapno makita mo. Oh, aday ka. Ada asawa ni Dave. Day tatipod no ading ko. Siyak ti asawa na. Siyak ti para asikaso kadagiti anak mi. Gaputa ka na yun akurang ti ititad na nga bastumi. Kapilitan asimragak iti trabaho. Kasanan dagiti anak yo. Kapilitan nga impaw awir ko pa'y kaninanang ko. Kasta ka di. Lading itak tinapasamak. Diyan mo nga da asawa ni Dave. Hello, Gayam. Nakaawag ka, Mark? Diyan mo tiharamita kita gayam. Nasakit unay tinakam ko. Ha? Anya tinapasama? Ni Dave, may sagayam nga impostor. Diyak ninamnama maramid na tikastay kanya. Ayan mo ka di. Umayak di ta ayan mo, tagsarita ta. Dito restaurant iti crossing. Oh my God, kuma. O sige, urayan nak di ta. Alaman nga rod gayam. Kasapulak ti mga dingay kanya kita. O sige, agrubwata kon, Gayam. Ne, papanamon, Mercy. Apay akas lang dardaras ka. No kayat mo, sumurot ka kanyag. Agsang sangit itay ni Elaine, idi mawag. Mapanak ka no iti ayan na. Agsang sangit? Taapay. Adan samot sa andaan nagkinaawatan ka ni Dave. Sige, intan. Kaasimot ti babaeng ay ayatak. Manong, sigurado kang ay ayatam ti Gayam ko? Masigurado ka din ko. No saan man ti marikrik na na ita iti lalaking ay nayat na. Saan to kanya? Inta nga rudan. Magagaranak no apay nga imbaga na nga impostor ni Dave. Kunakon kat. Damok pa'y laang ang makita day di lalaki. Addan pa nagduwa-duwak. Ada ka din napasama, Gayam. Apay nga imbagam nga impostor ni Dave. Aday mawag kanya ka babae. Nagsinara kami dito itay. Imbaga na nga asawa na kano ni Dave. Anya? Saan nga ta ati babae ni impostor? Impakita na kanya ti marriage contract da. Kasta ka di. Niko, iyam amukan ka ti kabsat ko ni George. Elaine, saan arumbang asaya ng tiluwam? Kadagiti kasta ak klase ti lalaki. Diyak ninamnama nga dagaya masawa na. Imbag tanaamuam, itatana sa papay. Nabiit kayo kay matkanong kuna ni Mercy.
Sapay at the out of town date mi kumain ton Domingo. Saan kan amapan ijay? Umay kalaangan ijay balay. Sikat ikang runaan a bisita mi kalimano. Mabalin ka di aron war tayo ita kadagiti umbing. Nalipatam ka din nga at the seminar ko. Imbagak ta itakan kan iti ah. Ha? Seminar ka di talaga ti papanam? Sapay ko mga rod, tamayat ti banagan day taas seminar mo. Talaga amayat ti banagan na. Naragsak lakit di dahi a seminar. Anya ka di nga oras ti ipapan mo. Kalpasan ti pangal daw. Kan maturog kami jay. Aglangan ka inton Lunes? Saan? Agdiretso kami to iti opisina. Sino ti kadwam? Ha? Ay, aguray ka man. Apay anagado sa ludsod mo. Di mo matla idaam-am mo, uray ibagakan ka. Inalam mo't tanday tabag mo, anak ko. Pag seminaram ka day, Saan yun nga amon, nanang? Tadi yung matla mo. Inakid din. Agsinara kami iti kadwak amapan nagseminar. asino ayaday ta akadwam. Nanang, uray ibagak kada kayo. Saan yung matla nga mo? Mala, inakon. Ay mabayag kayo kadi iti papanan niyo. Saan nang? Sumr kami matlangin ton Lunes. Adda ayamot kasta. Ay sabalin samot ti papanam. Anya lagi din ayan ni nanang. Anya kumaasabali. Nakita't mo ti manugang mo nga adda awit na abag. Papanan na nga ta. Nakita magayam. Apay adi mo dinamag. Siyak mo ti pagdamdamagam. Ne. Hey, ikwa, ada yung ngamin, tayan ko itay. Isuasan ko ang nadamag. Maduktalak mo't laang no sa dino ti papanan ni Dave. Ha? Kahit asino kay ti pagdamagam? Ni Dave? Adu dita ti mabali na pagdamagan. Sos, igaraw mo man ako na kaon ti kinalaing mo ang makimarites. Nasken amaamwak no sa dino ti papananda. Amangan no saan nga amo ni Jay ti papananda. Ha? Ay amangan no si kapay lang ti makauna amangan mo, no papanan na. Pagdwa-dwaak no sa dino ti papanan ni Jay. Nakita ni tatang mau nga adabag ni Dave Abimanaw. Napananda ka day. Jaklam mo no matuloy iti papanan na, nanang. Matuloy. Anya ti kayat mo asawan. Saan ko amabalin nga ibaga kada kayo? Ngamnam na maek, asaan amatuloy ti panggapda papanan. Anya ti kayat mo asawan. Di ka maawatan. No napatag-unay kan katimay sa atao, aramidam ti rombang, no makitam asumyasin ti ayayatan. Isu ka di apimanaw, ta sumyasin ako nam. Namnamaak nga agsublimat laang nanang. Ngam urayan tayo, no anya ti sumaruno ang mapasamak. Burbur, tsaka a tao. Di mo pa'y lakat ibaga no papanan na, kanapay apimanaw. Itayak pa'y laang dito'y kantin. Namawan pa'y laang ni Elena. Di na sayaat. Awagak man. Aday. Oh. Hello? Apay nga inawagan na. Sweetheart, ayan mon. Itayak pa'y laang dito'y kantin. Ngamawan ka matan. Jack ni namnama anapaklan ka aman loloko, Dave. Ha? Anya ka titi sasawa mon. Di kan agin didiam mo pa'y Dave aman loloko. Di na kun kasarsarita. Kan di na kun urayan iti ibagbagam nga out of town date. Apa yan, sweetheart? Saan ka di nagtulagan tanda ito abanag? Saan anaso di ti panagayat mo kanyak? Lino ko na. Elaine, amo ti langit no kasano ti panagayat ko ken ka. Amumot ti langit. No kasano ti pananglokom kanyak. Elaine, pangaasim ko ma. Sweetheart, patuluyan ta kumatiday ta. Di na ko mapagbalinan akas kan ka. Asaan anaso di ti panagayat na. Bye.
Hello? Elaine! Anyamatan. Ubaw anam nama. Ragsak kuma. Ngam nagbalin pa'y aliday. Apay, anyang ataya tinapasamag. Day, apa yan, day? Ah. Anya tiyar aramidem dita. Anya day taga itsuram. Kas kalaubay nga naagawan iti ay ayam. Ako, apay nga da kayo dito, hinang. Ay, jak matamaw no hapay nga dak ditaw. Ada ngamin nakadamagak. Anakita da ka kanu ditaw nga adaaw awagam iti cellphone maw. Idi kwan, kasta kanu matinti itsuram. Ha? Apa yan? Ay, tinasayat na nang panawan dakit di. Kayat ko tiag may sa. Kat, taykon ko na ni abalayan a seminar maw. Saan ka no matuloy na nang? Seminar laang asaan anatuloy. Iso ti pagkaskas taam. Ay, una yan. Elaine, imbag ta pinatgampi awis mi nga umay ka dito'y balay. Imbag lakit din. Ta sa anak pa'y anapan iti pagsinarakan mi kumakin ni Dave. Elaine, no pinasakitan na kaman ni Dave, bayam kuma, asyak timang punas iti day taas. Diyak pa'y kaya't apagsaritaan ni Dave, Manong. Okay, lipat mo. Ngamrumbang asaan ka apa-apekto iti napasamag. Tulungan ka mangipat. Nakarikap pa'y ti pusok, may papan ka na yan. Sa anak pa'y anak kasagana. Makauray, tinasudi a panagayat. Uray kasano kabayag pa'y dayta. Kasta, tinasudi nga ayat. Diyak mo na makasara kakpay itinasudi nga ayat. Saan agaputan nasaktan ka iti damo, kat masaktan ka manen iti sumaruno. Kunak man no ing kamakiseminar ako nam. Apay nga dakan. Malas nga aldaw ita nanang. Apay amalas. Awan ti malas nga aldaw. Amin nga aldaw kat inaramid ti apo. Tila ang tao ti mga aramid iti kunada amalas. Asino nga taya ti man nakibiyang. Dinadael na tinaragsak ko mga aldaw ko. Kasano ko mati panang dadael na itiragsak mo ako nam. Ay agawid kakit din ija balayaw. Sigurado nga agur-uray ijay ti asawa kanan nakiyaw. Nagpalabasak pa iti sumagmamanong nga oras dito inanang. Anya nga minti parikot, aya. Adda ka di rumbang amaamuak. Awan nanang. Ala, bay andak pa'y kuma dito'y balayo. Kayat ko, ti agmay-may sa. Imbag ta nagsabat ta balayan. Apay ka di akasla adda pa kariribukan ni Dave. Ay, jakmet nga ron maawatan, abalayan. Simmang pet anakaro tila dingit na. Jak mo, no apay. Mapanak ko maidya balay da, tadamag ka ni Jed no apay. Ay, kasta kumamet ti aramidak, abalayan. Ay, hustumet ang nagsabat ta ditoy. Kasta ka day. Kayat mo asawan, ije balayaw tinagawidan na abalayan. Kasta nga rod. Adda pa'y la ije balay. Ibabaon ko nga agawid ije balay da. Ang agure kanupay. Limpiw pa'y nga tati utek ti anak mo, abalayan. Ay, jak amo. Ay, pasensya ka na, abalayan. Ay, intaman nga ron ije balay da, takasarita ta ni Jade. Nakaumay kami kani abalayan, tapag damagan da ka, ano anya tinapasamak ka da kayo kani Dave, anak. Ayan ka din ni Dave, nanang. Adda ijay balay. Ay, apay nga taan naliday asimang part. Nagapa kayo kade? Saan kami anagapa, nanang? Idi nakitak ija asidag ti opisina da.
Kas laubing nga naagawan iti ay ayam. Simang putmut ijay balay, anakaro tiliday na. Awan pa ka inaigak itikas di amarikrik na ita. Ngam, amok anapaay ti panggap na amangi date iti babae. Ha? Kasano nga amam? Nangag ko ti saritaan da iti cellphone iti babae nga agsinnarak da kano amapanda ag date. Kahit anya ti naramid mo. Napan ko kinasarita di babae, nanang. Imbagak asyak ti asawa na. Kan addan dua nga anak mi. Ay ayatem kadi pay lati asawam, kan ipatpatag mo kadi dagiti anak yo. Ha? Anya ka di day ta sa ludsod yun, nanang. Anak ko, saan ka nga taa masaktan no makilalaki ti asawam? Apay ko maamakilalaki, nanang. Kaya't ko laeng nga ipakaawat ken ka anak ko. No kasano ti riknam no makilalaki ti asawam. Ha, Ah, ammo kon no apay analiday ka. nanang, anya ka din ti sasawon nyo. Saanen ang masapul nga ibuksilak? Amok, ammomon ti kayat ko asawen no adda panunot mo. Nakaamuan nyo ka di iti dayta. Anak ko, awan palimad adin tulong tao. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo, di masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito ing estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Di masakbayan. Ti napalabas, pinaay ni Dave ti kalikagum ni Jade, ngagpasyerda kuma kadagiti anak na. Impambar ni Dave nga da seminar na, ninamnama nga ron ni Jade, asaan amatuloy ti date da. Kabayatan na, kinasarita ni Bakat Carla ni Dave nga anak na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Nasudi nga ayat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Saan ang masapul nga ibuksilak anaimbag anak ko? Amok nga ammom ti kayat ko asawen no adda panunot mo. Nanang, nakaamuan nyo ka di iti dayta. Awan palimad adin tulong tao. Maamuak laeng no asino tinang pardaya kanyak. Jak laam mo asawan. Panang pardaya ka de, ti panangibaga iti pudno, anak ko. Imbagkit di tanailisi ka iti pagbasulan. Apay ko maapagbasulan, nanang. Maiparit ka di ti agragsak. Apay, nasaya at kaditeriknam nga agragsak, nga uray adda agsaksakit tinakam na. Asino kumamot nga iti agsakit tinakam na, nanang. Ay, kurang sa ti andar ti utak mo, anak ko. Ha? Saan ka di nga agsakit tinakam ti pamilyam, numamuanda nga adda kasukat da di tapusom. Makisinara ka kadipay ka ni Dave, iji opisina, gayam? Jak kayaten ang makita ti panagrup-rupan na gayam. Numayat kayo iti singasing ko. Agresan kayo lang iti trabaho yo. Ta iti opisina iti asidag ti pasdik mi ti pagtrabahuan yo. Adda ka di ba kante ijay, manong? Nasaw kanyak ti gayem ko. Ngagkasapulan iti dua akadwa na iti opisina na.
Nalain kayo matadwa no maipapan iti computer. Nasigurado lakit di ang awat kami. Oh, ag-resign kami adto nga iti opisina. Sige, tawagak ti gayem ko. Ibagak nga dadwa nga i-recommendar ko. Nasigurado lakit di dayta. Si dadaan akong ag-resign iti sigod at trabaho. Diyak kaya't ang makita ti lalaki anang loko kanya. Apay nga inawagan nakpay lang. Anya ti ibaga. Sweetheart, pangasim. Agsarita ta ko mo iti personal. Di nakawagan iti sweetheart. Ta saan anasudi ti panagayat mo. Pag kunaam asaan anasudi ti panagayat ko ken ka. No kabailam nga isukat ti asawang. Kaawatan akabailan nakmat nga isukat. Sino tinang ibagakan ka nga addan asawa? Apay adi mo imbaga kanyak nga dan asawang. Elaine, diyak namin kaya't amapukaw ka. Isu ka di nga inulbudan na. Kasta ka di. Saan? Saan akasta ti panggap ko ken ka, Elaine? Di mon ipilit ti kayat mo. Tagdadata nga dan pamilyam. Elaine, pangasim. Di na kumapagtalikodan. Ken pangaasim ta di na kumaguraan. May saka nga ulbod. Saan agaputa kayat kaapapanahon, anak ko? Anggam agawid ka kumahan. Adda asawa ken anak mo amang uruuray ken ka. Mapanak pa yung opisina intun bigat nanang. Agawid akto iti kamaluman na. Anya ka di pa'y tinagkurangan ni Jade ken ka. Tapinanggap mo aliputan. Nanang, nagayatak lang. Nga uray dayta nga ayat, kat makuna abasol. Anya nga tamot ti marignam, numadamag mo nga adda mangaram iti asawam. Nasingpet, kan napintas ti asawam. Nanang, saan kumot ida nga isuksukat ha? Ay uray saan mo nga isukat ako nam, nunay nayunam met. Asino mat ti babae adi masaktan, numadamag na anay nayunam. Di nan tumaamuan. Ulitakkan ka, tinalpas kon nga imbaga. Awan ti palimad adin tulumtaw. Laglagi pam kumaday ta, anak ko. Inawat dan ti resignation letter ta. Mapantan iti imbaga ni Manong apapananta. Darasan ta ti pumano. Diyak kaya't ang makita na ta ni Dave di tiruar ti opisina tayo. Anya ko man makita na ka. Awan mo't basol mo kankwana. Diyak kaya't nga asit ganak ti awanan bain a lalaki. Nagpamarang abaro. Oray siyak. Diyak ni namnama nga dagayam asawa na. Sayang a kinataara. Imbaglakit din tasan asyak ti inaram na. Nailaw anak kat kumakankwana. Talaga ka di akurso nadam ni Dave, gayam? Di. Ngam, iti kasi agalad na. Hay! Uray kukwa na laeng, titaer na. Awan mati umay kada Elaine kan mercy dito'y kantin. Ay, tinasayaat. Padasak man ti mapanagdamag. No adda na pa'y laeng ijay unag. Nag-resign da kanumatan. Elaine, ayan mo ka din. Kaya't ka amak kita. Nasisingpot dagiti ka opisinaan ta ditoy. Wan nga rod gayam. Imbaglakit din ta da imalisan ta adagos. Wan nga nod. Elaine, sapay kumatag na nayon ti panaggayim ta. Tapno ag na nayon mo ti panagkadkadwata. Anya ti kayat mo asawan gayam. Agnanayon mat ti panaggayam ta. Sapay ko ta maikariak nga agbalin nga ipag mo. Kasta ti kayat ko asawan. Kunaklakit din no anya itayin ti bagbagam. Hay, pilya ka talaga. Ngam saan mo't adakos ti imbagak? Saan ka di? Agpanunot ka ana imbag. Bayam,
panunutak anaimbag. Sa anak amang rabrabak gayam. Pudno ti imbaga. Nay, saan mo't natuloy ti seminar ni Dave? Anya ko mangay ti matuloy. Kat awan mo't gayam seminar ang maangay. Rason na laang dayjay. Aniya? Napanan na nga rod no kasta. Idi saan anakisin narak ti babae akadet na kuma. Nagawid ija balay ni Abalayan Carla kat ijay nagpasanaang. Ay sus, anya ba nun day ta chismes? Saan a chismes tapod now? Inunaan ni Jade a binagaan jay babae nga adda asawa ni Dave. Iso asaan a nagpatuloy iti date da kuma. Ha? Ay susapo niya. Adda babae ang makidate kumakin ni Dave? Wen, tanagpamarang abarupay. Agin na sinagsakan no ti opisina da. Ay, sinalbag a Dave. Hinton kuan, mapataltilak ti lukaw. Imbag man, tanadanon kayo adwa ditoy. Ket, kumusta mo ti kabarbaro nga opisina yo? Okay laang manong. Agyaman ako na yan. Gapu itiin singasing mo. Iso nga addan trabaho mi asabali. Awanan yaman na. Katsapay kuma. Tamataginayon na nasaya at dagiti ka opisinaan nyo. Namnamaag day tamanong. Saan kami mat nga apapera kin ni Mercy? Pudno dayta. Amok anasingpat kayo adwa. Dayta ti kang runaan araamakan ka, Elaine. Ken, napintas ka. Nalabos samot day ta pa ng patirayok mo kanyak manong. Saan apatiray ok tay jaya din ko. Pudno ti bagbagak. Di urag damag ka. Asinong ay kumati pagdamaga. Siyak. Ha? Kat amin na damagam. Wen amin ti sungbat na. Wen nga rod ti sungbat mo, nudamagak aluklukwen nak, manong. Oh? Si kamot na may saan na ka. Ngamsan ngamin aday tati damagam. Naglimpyo ka din ti utak ti kulkol ti panunot ng asawam. Unay mo tentakulkul nga utak nga ibagbagayo, nanang. Saan kit din? Limpyo ka ti panunot ti tao nga agbirok pay lang iti sabali a babae ket adda lang aruden asawa na. No nailawan ti asawa, ukudak iti limpyo adalan, nanang. Huh? Agpada kayon samat asaan alimpyo ti utak na, Jade. Kasta tinasudi a panagayat, nanang. Ukudon iti nasaya at adalan, no sumyasi ti asawa. Saan ka maawatan? Kitaek man no anya ti pagbanagan ti kastagalan mo. Saan nga abakan ti kinasaya at ti kinadakas, nanang? Agdada talaga ruden ti kinamang lilihipot na. Di mo pa'y laki nga raw ngawan tapno agnakam. Ad-adan ama dismayan no aramidat day tananang. Ad-ada maiyabog nga umadayo kat agbasol. Hello? Asino da ka di? Kayat ko lang ti agyaman kan ka, ta saan ka nailawan iti asawa? Saan ka nagpatuloy iti date yo? Diyak kayat timang dadaol iti pamilya ti akin pamilya. Dayawan ka unay ading ko, nasaya ti panagpuspusong. Pimanawak iti sigod nga ayan ko nga opisina. Imalisak, tapno saan kami nga agkita iti asawa. Sapay ko ma, ta makasarak ka iti lalaki ang nasudi ti panagayat na ading ko. Kat, kumusta kayo itan iti asawam? Naliday ti asawa, gapo iti panakapaay na kan ka. Ijay balay ni nanang napailaang tinagawidan na. Imbaglakit din. Ta nagsarita ta sakbay ti date mi kumamanang. Katagyaman akmat kan ka. Tapinatgam tikid daw ko, aliklikam ti asawa. Desente ak a babae. Diyak kayat ti makiinnagaw iti kukwa ti sabali. Amom kaday amasursurun kan ka tinakaikamangam. Naamwanda ngamen ti inaramid mo. Ket no kasla signal ti lapayag da bakit? Kasla bigao ti kalawan. Mapabasol mo kaday.